Yusuf Kerim'i Fırat kenarına getirdim. Motorumuzla gezmeye geldik. Ama Yusuf yine kendine bir kedi yakaladı. Ama bu kediyi eve götürelim mi? Çok tatlı. Yusuf olmaz. Çünkü neden biliyor musun? Senin kuşunu yer bu. Hayır anne, ben derim ki kuşumu yeme. Ha, sen öyle deyince yemeyecek Yusuf. Evet, benim sözümü anlar. Dinler sözünü. Hı hı. Ulan sen benim sözümü dinliyor musun? Kedi seninkini dinlesin. Ne alaka? Hayır anneciğim, olmaz. Ama seni çok sevmiş Yusuf. Ana, ne şirin bebesiymiş böyle.